לחיים. די ערשטע זאך דארף מען ווינטשן לחיים צו ר' לייזער'ן, און א פאר יאר וואס איז מען דא מוצאי שבעה עשר בתמוז, און ברוך השם א סעודה כיד המלך, דאס איז דעם רבינ'ס א הוראה פארברענגען אויף א יום הולדת, שוין דערמאנט אפשר אמאל דא אז בשעת די הוראה איז ארויסגעקומען, פלעגן בחורים אריבערגיין אינגעלייט ווער ס'האט געהאט יום הולדת פלעגט אריבערגיין דעם רעבן ביי דאלארן און מודיע זיין דעם רעבן אז ס'איז דא א יום הולדת, בדרך כלל פלעגט דער רבי געבן אמאל נאך א דאלאר אויף שנת הצלחה איז געווען בדרך כלל דער לשון אין די ערשטע תקופה תשמ"ח, דער קאך אין יום הולדת איז ארויסגעקומען בהמשך צו די פטירה פון די רעבעצן עליה השלום, זי איז אוועק כ"ב שבט מ"ח, און די רבי איז געווען אין שטוב און געדאווענט יעדן טאג די גאנצע יאר שחרית מנחה מעריב פארן עמוד, און וואס איז געווען אין יענעם אינדערפרי כ"ה אדר. איז געווען בהמשך צו די שלושים פון רעבעצין, איז גלייך נאך שחרית די רבי איז ארויף אויבן אין שטוב, איז געווען אונטן פלעגט די רבי דאווענען, דאס איז געווען ביים רבין אין שטוב איז דא א קומה, די קומה וואס מען קומט ארויף מען גייט אריין איז די ערשטע שטאק, דארטן פלעגט מען דאווענען, און די רבינ'ס צימער, די שלאף צימערן איז געווען אויבן, קיינער נישט געווען אויבן, איך ווייס נישט וואס דארטן אויבן איז, אבער די רבי פלעגט אראפקומען פון אויבן צום דאווענען, און נאכן דאווענען מיט די טלית ותפילין, און נאכן דאווענען צוריק ארויפגיין צו זיך אין צימער. דערווייל פלעגט דער עולם אראפנעמען די תפילין, לייגן רבינו תם, און בכלל פלעגן די גבאים מזרז זיין ארויסגיין פון שטוב, געבן דעם רעבן די שטוב זאל זיין דעם רעבנ'ס, ווי מען זאגט פרטיות, דעם רעבנ'ס פרייוועסי. יענעם אינדערפרי, כ"ה אדר, די רעבעצנ'ס יום הולדת, מען נעמט נאר, מען האלט נאך אינמיטן אראפנעמען די די רש"י, אנדערע אפשר האבן שוין געלייגט רבינו תם, אבער ס'איז ממש געווען בזריזות גדולה, דער עולם איז נאך געשטאנען, מען האט נאך געקענט רעדן אביסל, דער מנהג ישראל איז צווישן רבי רש"י און רבינו תם דארף מען דאך רעדן. פאר מען האט געהאט נאך א הזדמנות, זעט מען ווי דער רבי קומט אראפ די טרעפ, ער האט נישט מודיע געווען פארדעם אז ער קומט אראפ, דער רבי איז אראפגעקומען אן די תפילין אן דעם טלית, און גלייך אנגעהויבן רעדן א שיחה וועגן דעם וואס דאס איז די יום הולדת פון רעבעצין, יענע יאר איז געווען ווי מען זאגט דער סלאגען, דער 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 טים וואס דער רבי האט א גאנצע יאר געארבעט מיט איז געווען מיט דעם לשון פון והחי יתן אל לבו, איז געווען דער ענין אז מען זאל טון אין דעם מאכן א יום הולדת, אז יעדער איד וואס האט א יום הולדת זאל מאכן א פארברענגען ביי דעם יום הולדת און צוזאמען נעמען גוטע פריינד און משפחה, נעמען החלטות טובות, דאס איז געווען דער מבצע, מבצע יום הולדת, בהמשך לזה איז אחרון של פסח, אחרון של פסח פלעגט זיין פארשטייט זיך א לאנגער פארברענגען און א רייכער פארברענגען, און דער רבי פלעגט זיך משתתף זיין אין די כינוס תורה מיט זאגן א פלפול א ענין אין נגלה, דער קאך פון יענעם אחרון של פסח איז געווען אין דעם ענין פון יום הולדת, כ'געדענק נישט אזוי אלע פרטים, איך געדענק נאר די קשיא, דער רבי האט שטארק געשטורעמט אין די קשיא מער ווי אין דעם ענטפער. פארוואס פראוועט א איד א שמחה ווען יום הולדת איז דאך נמנו וגמרו נוח לו לאדם שלא נברא יותר משנברא, דאס איז געווען דער קאך אין די קשיא, אבער למעשה האט דער רבי מתקן געווען דעם ענין פון יום הולדת, יעמאלט איז ארויס א שיחה מיט מנהגים, און איינע פון די עניינים עיקריים. כ'דענק א לשון איז עלטער געווארן מיט א יאר, איז ער קלוגער געווארן מיט א יאר, דאס האט דער רבי ניצן אסאך מאל דעם. איז ער פרומער געווארן מיט א יאר. דעם לשון האט דער רבי ניצן אסאך מאל, איך ווייס נישט ווען יעמאלט, אבער ס'איז א לשון וואס דער רבי פלעגט ניצן וועגן יום הולדת בכלל אין די שיחות. איז בהמשך לזה, איך זאג וועגן ר' לייזער, פלעגט מען אריבערגיין ביים רבי'ן זאגן אז מ'האט יום הולדת, ס'איז געווען אין די ערשטע תקופה על כל פנים פלעגן בחורים קומען צוריק אין ישיבה אין אור לתורה איז געווען אזא מציאות אז איין בחור האט דער רבי געגעבן א דאלער נוסף און געזאגט השתתפות אין דעם פארברענגען, און ס'איז געווען אנדערע בחורים וואס דער רבי פלעגט געבן דאלער נוסף און זאגן השתתפות אין די פארטי. פארטי אין ענגליש מיינט א מסיבה. און ס'איז געווען אביסל מביך פאר פאר די בחורים ווער העט קריגן א פארטי און ווער העט קריגן א פארברענגען. אבער ס'איז ובכלל מ'האט געזען יעמאלט אז אז ס'האט נישט צו טון מיט מראה הפנים און ווי דער אופן ווי דער בחור איז מקובל אין די עולם אין ישיבה. קען זיין אז דער בחור וואס האט געהייסן גאר א חסידישער בחור האט געקראגן א דאלער פאר די פארטי, און דער וואס האט געהייסן א נארמאלער בחור האט געקראגן א השתתפות אין פארברענגען. על כל פנים, דאס איז זיכער סיי א פארברענגען און סיי א גוטע פארטי, כמנהג ר' לייזער. ביי ר' לייזער'ן איז אלץ בהרחבה, ס'איז די ערשטע זאך אז מ'זיצט צוזאמען און מ'עסט און מ'פארברענגט ווען מ'נעמט זיך צו שבעה עשר בתמוז און מ'פאסט, דארף מען ווינטשן ר' לייזער'ן, ר' לייזער'ן די בעסטע ברכה וועט זיין, פארשטייט זיך נחת און געזונט איז אלעמאל, אבער ווען מ'זאגט דער חיים, דער תוכן החיים פון ר' לייזער איז אז גאר אין גיכין זאל ער צוריק מפעיל זיין דעם חדר שידורים און מ'וועט הערן דעם רעבן, איך ווייס נישט צו ס'וועט זיין פון דארטן אויף דא, צו פון דא ארויף פאר די וועלט, ווי ס'וועט זיין דער סדר דאס וועט מען לאזן פאר די חוקרים, אבער ר' לייזער זאל טאקע זוכה זיין גאר אין גיכן מזכה זיין די וועלט ווי ער האט מזכה געווען אלע יארן, הערן דעם רעבן און די פארברענגענס און די שיחות און די הוראות, און נישט נאר עס געלאזט הערן, נאר אז ס'איז געווען געוויסע הוראות מיוחדות. מסתמא ווייסן דער עולם, מסתמא א הזדמנות קענט איר זיצן מיט ר' לייזער'ן וועט איר הערן ווי מ'האט געברענגט די הוראות צו דעם חוצה, נישט נאר אין ל"ג בעומר פארעיד, נאר אפילו צו ברענגען שיחות צו רעבעס און צו רבנים דעם רבינ'ס ווארט. ר' לייזער זיי געזונט און שטארק און א שנת הצלחה, און גאר אין גיכן להפעיל את חדר שידורים, קענסט אנהייבן גרייטן שוין פון יעצט. לחיים. יא. ווען איז דיין יום הולדת? י"ט. דאנערשטאג. דאנערשטאג, יום הנסיעה. דארף איך דיר ווינטשן. דארף דיר ווינטשן. לחיים לחיים שמחת הצלחה. אמן. זאגט דער בחור אז פארט זענען מיר אייניג. לחיים לחיים. לחיים דער ראש כולל דא, איינער פון די ראשי כוללים ר' זלמן ר' זלמן אייזלער האט אוועק אראפ פון מעריב האט מיר דערמאנט היינט איז היינט איז געווען דער סיום הרמב"ם, איך ווייס וועגן דעם פארברענגען, איך געדענק נישט דעם פארברענגען, איך געדענק, איך בין געווען ביים פארברענגען אבער איך געדענק נישט וואס דער רבי האט געזאגט דארט. אז י"א ניסן מ"ט האט דער רבי פארברענגט און געמאכט א סיום אויפן היינטיגן סיום הרמב"ם, היינט האט מען געענדיגט ספר זרעים, אויף ספר הפלאה, הייבט אן ספר זרעים. דעם תוכן וואס דער רבי האט גערעדט דארטן איז געווען שפעטער אין לקוטי שיחות, איז פון דארטן קען איך עס אביסל, פון דעם פארברענגען געדענק איך נישט אזוי, אבער סתם ס'איז דא א ווארט, דער תוכן פון דער סיום ספר הפלאה איז ווען דער רמב"ם ברענגט דעם ענין פון אז יפזר יותר מחומש, דער פלא אז היינטיגע שיעור תניא איז אויך געווען די זעלבע נקודה, מעליא בשבא איז יותר מחומש זאגט דער אלטער רבי היינט אין תניא. אז קומט צו צדקה קען מען געבן מער ווי א חומש, דער אלטער רבי זאגט אז לא גרע רפואת הנפש מרפואת הגוף, אז ס'קומט צו צאלן מעדיקל בילס רחמנא ליצלן איז נישטא קיין שיעור, איז אוודאי אז ס'קומט צו א ענין פון צדקה, נישט סתם צדקה נאר צדקה וואס האט צו טון מיט רפואת הנפש, איז אוודאי די הגבלה פון חומש איז נישטא. דער רמב"ם זאגט מער דעם לשון אל יפזר במצוות יותר מחומש, ס'איז א אנדערע נקודה, אבער על כל פנים דער יסוד איז דער זעלבער יסוד, און סתם אינטערעסאנט אז אמאל האט ר' מענדל פוטערפאס ביי פארברענגען דערציילט אז ס'איז געווען א משפיע נאך פון אלטן רבינ'ס חסידים דאכט זיך, וואס איז געווען אין רומעניע, געהייסן ר' משה יצחק מיאס. משה יצחק מיאס, עד היום איז דא עפעס א ציון א פארברענגען א אין א קבר אין וואס? עפעס א קבר וואס מ וואס ער ליגט דארטן אין רומעניע, אמאל האב איך געזען א בילד שטייט דארטן אז ער איז פון א תלמיד פון אלטן רבין. אינטערעסאנט סתם דרך אגב אין סוגריים אז דער רבי ברענגט אין א אין א הערה אין לקוטי שיחות אז דער שואל ומשיב אין א תשובה ברענגט עפעס א שאלה וואס ר' משה יצחק מיאס האט אים גע'חזר'ט בשם איינע פון די רביים, און דער רבי שרייבט אין די הערה מכאן ראיה, און פון דא זעט מען שחזרו חסידות בעירו של השואל ומשיב, ס'איז ביי רבי איז נוגע, שואל ומשיב איז געווען רב אין לבוב. לעמבערג, און דארט איז נישט געווען קיין חסידישע שטאט יעמאלט, נאנט צו לבוב איז געווען פארשטייט זיך גאליציע, אבער אין לבוב גופא איז נישט געווען קיין גרויסע חסידישע שטאט, אבער אזוי ווי דער שואל ומשיב ברענגט א אין לקוטי שיחות אין די לקוטי שיחות איינע פון די פון די חלקים פון די לעצטע חלקים פון ל' און ווייטער דאכט זיך אפשר די לעצטע, כ'געדענק נישט וואו פונקט. דאכט זיך וועגן א רמב"ם אין כלי המקדש, געדענק נישט. איז דארטן ברענגט דער רבי אז דער שואל ומשיב ברענגט א קשיא פון רבי משה יצחק מיאס, פון דאן זעט מען אז חזרו חסידות חזרו דאך בעירו של השואל ומשיב, ס'איז ביים רבי'ן געווען נוגע אז אז ביי שואל ומשיב אין שטאט איז געווען א עיר פון חזרו חסידות, ס'איז א אינטערעסאנטע הדגשה וואס דער רבי איז, על כל פנים האט ר' מענדל געזאגט. אז דער רבי משה יצחק ביאש וועט געבן א שיעור אז לפי זיין דער סדר ווי דער אלטער רבי ברענגט אויך אין תניא אז צווישן מנחה און מעריב פלעגט מען לערנען פארליינען עין יעקב, פארליינען גמרא פאר בעלי בתים, און אז ס'איז געקומען צו די גמרא פון והוא שהתקינו המבזבז על יבזבז יותר מחומש, האט רבי משה יצחק געטייטשט צו די בעלי בתים כפשוטו, המבזבז, וואס איז בזבוז? בזבוז מיינט אז מ'גיט אויס סתם, בלי חשבון, בלי תועלת, איז בזבוז. האט ער געטייטשט די גמרא אזוי לכתחילה, המבזבז, אויסגעבן געלט אן א תועלת פאר זיך, איז נישט מער ווי 20 פראצענט, נישט אויף א חומש, 80 פראצענט דארף מען געבן אויף צדקה. לכתחילה איז געווען דער טייטש אז דער בזבוז איז נישט מער ווי א חומש, ווייל בזבוז פאר זיך, פאר דעם עני פאר צדקה איז אוודאי, דאס דארף מען געבן 80 פראצענט. על כל פנים, דאס איז דער דער קשר צום היינטיגן סימן הרמב"ם, דער רבי האט דאך געוואלט טאקע אז מ'זאל אז מ'ענדיגט א ספר, זאל מען מאכן א מסיבה אויכעט, ס'איז פון די סארט זאכן וואס אזוי ווי יעדע זאך וואס דער רבי האט געוואלט אין באיזשהו שלב ווערט עס אפילו מ'טראכט נישט וועגן דעם צופיל, מלמעלה ווערט דער ענין, איז אזוי האט לייזער'ל מזכה געווען אז צוזאמען מיט שבעה עשר בתמוז אויספאסטן און זיין יום הולדת זיצט מען דא ביי א סיום פון ספר הפלאה. און מען קען איבערחזר'ן א ווארט פון פון דעם אלטן רבי'ן אויפן רמב"ם און א ווארט פון פון חסידים, און דער אייבערשטער העלפן טאקע עס זאל זיין א סיום אויפן גלות, און יהפכו לששון ולשמחה, עס האט דאך געדארפט זיין עפעס א אנדער חשבון היינט, שבעה עשר בתמוז האט געדארפט זיין א יום טוב ווי דער רמב"ם האט געוואלט, טייטשט אויס, דער רבי האט אלעמאל געחזר'ט דעם רמב"ם. נו, על כל פנים תשעה באב, זיצט ביי מיין טאטן אין שטוב, ער ענטפערט שאלות, איז האב איך באמערקט אז ווען א פרוי קלינגט אדער א מאן קלינגט מיט א שאלה פון תשעה באב ענטפערט ער נישט. איך ענטפער דיר וועגן שבעה עשר בתמוז. תשעה באב וועסטו קלינגען באזונדער פאר תשעה באב, וואס איז דא די נפקא מינה, וואס א. קוקט אויס אז ער וויל ער וויל אננעמען אז תשעה באב וועט מען נישט דארפן פאסטען, ער זאגט דאס קלאר די ווייב. גלייבסט אין משיח? ס'דא ס'דא א ספר פון איינער פון תלמידים פון בארדיטשובער, איז געווען רבי אהרן מזשיטאמיר, בית אהרן דאכט זיך הייסט עס. ווי? תולדות אהרן, יא, תולדות אהרן, דעטס רייט. א יסודות'דיגע ספר אין כל מיני זאכן, שרייבט ער דארטן לגבי שבעה עשר בתמוז, אז אז די ענין פון קומען משיח וועט דאך זיין א יום טוב, שרייבט ער דארטן אז בשעת ס'איז געווען דער עגל איז געווען י"ו תמוז, ווי רש"י זאגט, און אהרן הכהן האט זיי געזאגט אז וואס? האט זיי געזאגט אז די שמחה וועט זיין חג לה' מחר. וואס איז חג לה' מחר ברענגט דער ר' אהרן פון זשיטאמיר א תלמיד פון בארדיטשובער א חג לה' מחר זאגט ער מארגן וועט דאך זיין שבעה עשר בתמוז דאס איז שוין אפגעלייגט פארן אייבערשטן פאר א יום טוב א יום טוב וואס יש מחר לאחר זמן דער מחר פון די גאולה וועט שוין זיין א חג לה' בשעת ס'וועט נתקן ווערן דער חטא העגל לחיים לחיים. לחיים לחיים לברכה. מי אמר את הווארט הזה ר' משה יצחק מיאס, ר' מענדל פוטערפאס בשם ר' משה יצחק מיאס. ר' מענדל אמר את זה, ר' מענדל פוטערפאס אמר את זה. וועגן א מלמד. ווען אשר דארף מען רעדן, ווייס איך נישט, געווען א מלמד אויכעט. מער ווען ברענגען א גבאי. לילה, קום איך קום פאר דיר. לילה. יא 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 יא. Like his birthday. Like his יום הולדת. יא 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 שם למטה. למה לפקפק? איי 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 That's not the meaning. איי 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 או שמח את זה. מושט, מושט. קליין שטיקעלע. שטיקעלע, מה אכפת לך? מושט. ווינטשער וועט זיך לעזען. ברבים, ברבים. וואס רעדט ער? וועל פארגעסן. אה? חיים לחיים. חיים, חיים צולח. אמאל ביי כינוס השלוחים האט ר' משה קאטלארסקי עליו השלום געזאגט, כ'האב גענומען רעדן. אן ספעציעל, האט ער מחבק געווען רעדן האט ער געזאגט אז אז ער האט א כלל, ער האט א כלל אז אין די קאמפעטישן, קאמפעטישן מיינט אין די התחרות צווישן די עסן און די דרשות, בדרך כלל די עסן געווינט. ר' משה האט געזאגט אז אז ער האט א כלל אין דעם התחרות צווישן די עסן. וועמען? איטשע גראנער, דא שרייבט ער פארברענט האט אים געבאשאן עפעס קען איך נישט פארברענגען, איינקומען דעם מיט די שניצעל האט ער געעפענט אויף אים א קאלעטשע און צו אנטלויפן וכו' מקובלני האט נישט די קאמפעטישען. אכן מיר אלע דרשנים זאגן עס. אלע צדיקים זאגן די זעלבע זאך. נאכאמאל אז וואס? אז? גארנישט. אז די עסן, אז די עסן איז גובר אויף. אבער צווישן דעם שניצל מיט דעם דרשן איז דער שניצל מנצח. ס'איז א קבלה. ר' משה קאדלארסקי האט גערעדט ווייטער האט זיך נישט אפגעשטעלט. שמח מיט עפעס הערן, דו שווייגסט. נו זאג עפעס וועגן שמואל גוטמאן. האלט נאך פאר די קבורה. אין ירושלים זאגט מען אז צווישן פטירה מיט די קבורה איז די איינציגסטע זמן וואס מ'קען רעדן, מ'מעג רעדן לשון הרע פון מענטשן. שטעכן מיר אויף אפאר מינוט. א מענטש וואס לעבט האט מען דאך זיכער נישט. איצטערט ממש אפאר מינוט מ'קען אריינכאפן, מ'קען שרייבן ווען דו ווילסט עס איז בסדר. דער תורת חסד האט ער געהאט א הוראה צו צוריק צו די משניות בעל פה ווייל די צייט צווישן די איז האט נישט וואס צו טון זאל איך חזר'ן משניות איז טאקע אוועק שבת און ביז מוצאי שבת איז אבער געלעגן חזר'ן משניות. נו, ביטע לחיים. אזוי ווי מ'האט אוועקגעשטעלט מיר אזא תקן פון איינער זאל רעדן בשעת דער עולם האט הנאה און עסט, איז חזר'ן משתף זיין אפאר סתם אפאר אינטערעסאנטע סיפורים אין א נקודה וואס ס'האט צו טון בעצם מיט דעם וואס מיט די נקודה וואס קומענדיג איצטער כ'האב געזען אויבן אז ס'איז דא א מודעה אז מ'גייט פארברענגען דאנערשטאג א א בואכם לשלום אדער א ווי הייסט דאס א ברוכים הבאים אז די וואס זענען געווען ג' תמוז ביים רעבן און מען גייט פארברענגען וועגן דעם און טאקע אזוי אז מען קומט פון ג' תמוז מען גייט אריין אין ב' תמוז גלייך אין שבעה עשר בתמוז נישטא קיין צייט זאגט מען איינשלינגען דעם דעם ביסן ווי ס'גייט איינער דעם צווייטן ס'גייט איינער דעם צווייטן. אבער סתם אביסל רעדן אפאר מינוט, דערציילן אפאר זאכן וואס איך האב אליין געהערט די לעצטע פאר חדשים, וועגן די נקודה וואס מיר דארפן וויסן, אלע ווייסן, אבער מען דארף זיך האלטן אין איין דערמאנען אפשר, אז אויף דעם וואס. ווי דער רבי איז טאקע די נקודה פון לא עזב ולא יעזוב צאן מרעיתו. סתם דאס איז סיפורים וואס אפשר אסאך האבן געהערט און האבן, אבער דאס איז געווען לעצטנס זענען ווי דער סדר איז, און בנוסף צו דעם כינוס השלוחים העולמי וואס איז פאראן יעדע יאר שבת מברכים כסלו, איז געווען פון רבי'ן אז מען זאל מאכן כינוסי השלוחים אזוריים, דאס איז געווען איינע פון די זאכן וואס ר' משה קאטלארסקי עליו השלום איז געווען אויף דעם ממונה, מען דארף אים געבן, האבן אלע געזען ביי דאלארן, ביי כוס של ברכה, פאר די נסיעות, און ער פלעגט שרייבן א דו"ח, דאס הייסט א כינוס השלוחים האזורי, יעדער אזור האט זיין כינוס. וואו איך וואוין הייסט דאס דער כינוס השלוחים אויף צפון מערב ארצות הברית, נארט וועסט. לכתחילה בשעת עס האט זיך אנגעהויבן דער כינוס זענען אינגאנצן געווען דארטן דאכט זיך אכט שלוחים, אבער אויכעט פון גאר ווייטע פלעצער איינער פון צווייטן, נאר כדי צו מאכן עפעס א שטיקל מזומן צו וויסן מיט וועמען צו רעדן האט מען צוזאמען געשטעלט פון וואשינגטאן, מדינת וואשינגטאן מיט מדינת ארקענסא, נישט געווען קיין ארקענסא קיין שלוחים, פון אריזאנא א שליח, ר' משה פעלער פון מיניסאטא, מען האט אנגעשלעפט פון וואו ס'איז געווען א מדינה, וואס בדרך כלל זענען דארטן געווען כמה יחידים אפשר איין שליח אפשר אמאל צוויי, און מען זעט אפילו אין די בילד פונעם ערשטן כינוס זיצן דארטן אינגאנצן אכט אינגעלייט, און יעדער איינער איז געווען כמעט א יחיד במדינתו אין די שליחות. שלום וויינבערג איז געווען דער איינציגסטער שליח אין קענזעס יעמאלט, האט ער שוין געברענגט עימיצן ארבעטן פאר אים, געווען ממש יחידים, און דער ענין פארשטייט זיך איז איז מתפתח געווען משנה לשנה, און היינט יעדע מדינה איז א מדינה גדולה, אפילו מדינת וואשינגטאן, איך בין נאך נישט פון די אלטע אבער פון די יונגע בין איך שוין אויך נישט, איז לכתחילה קומענדיג איז געווען בין איך געווען דער פערטער שליח, היינט איז דארטן שוין דא בלי עין הרע 35 שלוחים אין די מדינה אין די אלע שטעטלעך, און וכהנה במדינות הסמוכות, אריגען, מיניסאטא, דא זיצט הרב גרייזמאן, ער האט א זון אין ארקענסא, שוין אויך דא כמה שלוחים דארטן. על כל פנים איז יעדע יאר קומט מען צוזאמען בדרך כלל צווישן פסח גלייך פאר לג בעומר כאפט מען אריין א שבת, און וואס איז געווען איינמאל קומענדיג צוריק פון אזא כינוס האט דער רבי געזאגט צו ר' משה קאטלארסקי אז מסתמא איז יעדער איינער צום ווארט געקומען, זאת אומרת לכל אחד היה הזדמנות להתבטאות, נו להתבטא, איז אז ס'איז געווען פינף אכט צען צוואנציג. איז איז נישט אזוי געפערליך, יעדער איינער גיט מען אפאר מינוט זיך אויסדריקן און מ'זיצט א שבת צוזאמען און באיזשהו שלב ווערט מוצאי שבת. אבער אז ס'איז געווארן בלי עין הרע א קהל פון איבער הונדערט און מערער, נישט אלע קומען צום כינוס אבער בדרך כלל איז דא אזא סארט עולם, אבער ר' משה האט שטארק מקפיד געווען אויף די הוראה וואס ער האט געהאט פון רעבן, אז דאס איז דער איינציגסטער כינוס וואס ער פלעגט מקפיד זיין אז יעדער איינער זאל טאקע האבן א הזדמנות צום ווארט צו קומען, ווי לאנג ס'וועט נעמען. פאר א יארן זענען מיר געווען אין אלאסקא, איז געווען ממש א גוטע סגולה, שבת האט זיך געענדיגט 12 אזייגער ביינאכט, אזוי ס'איז געווען גענוג פאר אלעמען צום ווארט און אפילו צו צוויי ווערטער צו קומען. די לעצטע פאר חדשים צוריק זענען מיר געווען אין א שטאט אין סאנטא פע, אין א מדינה וואס הייסט ניו מעקסיקא אין אמעריקע, דארט איז געווען דער כינוס שבת, און ס'איז באמת, אמאל זיצט מען און מ'הערט צו דעם משפיע און ס'איז גער געשמאק, ער פארברענגט, און אמאל ווענדט זיך אויס אין וועלכע מוד דער משפיע איז, זאגט דער אלטער רבי אין תניא, וואסערע געלעגן אזוי האבן די חסידים מיטגעפילט, איז אזוי שפיגלט זיך עס אפ אמאל, מיר האבן געהאט דא י"ב תמוז א פארברענגען, ס'איז דא כל מיני פארברענגענס וואס אלץ ווענדט זיך כנראה אין דעם משפיע אויכעט. אבער אז יעדער איינער קומט צום ווארט צו קומען, איז אפילו ס'גייט גיך, איז נישט פון דעם איז פון יענעם, בדרך כלל קומט מען ארויס מיט אסאך געשמאקע זאכן, די יאר משום מה כמעט יעדער איינער וואס האט זיך אוועקגעשטעלט רעדן, און כמדובר אלע האבן זיך געשטעלט רעדן, געווען בערך אפשר אכציג רעדנערס, און יעדער איינער האט אויסגעדריקט די זעלבע נקודה. קען זיין ס'האט געהאט צו טון מיט דרייסיג יאר פון ג' תמוז, קען זיין ס'האט געהאט צו טון מיט, ס'איז זיכער געווען עפעס אזא ענין וואס איז ממש ווי מ'זאגט אזא א ענין פון למעלה, ווייל איך שטעל זיך פאר אז א אינגערמאן וואס האט נישט צופיל קיין עולם צו וועמען צו דרש'נען, און ער ווייס ער וועט זיצן מיט נאך הונדערט שלוחים, שטעל זיך פאר ס'פאראן כמה וואס גרייטן זיך צו אפשר א וואך צוויי אפשר אפאר חדשים פארדעם וואס גייט זיי צום ווארט צו קומען ווען ס'וועט קומען זייער מינוט זיך אוועקשטעלן און אויסדריקן וואס ס'ליגט זיי אויפן הארץ, אבער דא כמעט אלע, נישט כמעט, אלע, אן וואס דעם וואס מ'האט צוגעגרייט און אן דעם וואס מ'האט געמאכט עפעס א. ווי רופט מען עס א טעמע א א נושא, איז אלע זענען צום זעלבן ווארט צוגעקומען, ממש יעדער איינער אין זיין אייגענעם אופן, יעדער איינער אויף זיין סגנון הדיבור, יעדער איינער מיט זיין מיט זיין תכונת הנפש, אבער די נקודה איז געווען די זעלבע, יעדער איינער האט זיך אוועקגעשטעלט און דערציילט. ווי ער האט דורכגעלעבט א נקודה ווי ער זעט אז ווי דער רבי האט אים קומט צו אים און נתגלה צו אים און פירט אים צו צום ריכטיגן פלאץ וואו ער דארף זיין אין די יענע מינוט, און נעמט אים פשוט הייבט אים אויף פון די פון די נידעריגסטע מצבים אדער הייבט אים אויף צו העכערע מצבים, דאס איז געווען דער נושא הדיבור. האב איך געטראכט, דא איז דא יא, מוצאי שבעה עשר בתמוז, בכלל בין איך נישט קיין משפיע, ס'איז דא די אנדערע פארקאשעס משפיעים, און מעייני ישראל האט ליב רעדן וועגן עניינים פארבונדן מיט עבודה, מיט עניינים פנימיים, און טאקע אזוי דארף זיין, און אזוי זאל טאקע ממשיך זיין, אבער איך טו נישט אין די עניינים. איז וויל איך אייך אביסל משתף זיין אין וואס כ'האב געהערט, אפאר אינטערעסאנטע זאכן וואס איך קלער אז ס'קען האבן א השפעה און א הוראה בעיקר אפילו פאר די אלע עובדים און משכילים און משפיעים און לומדים וואס זיצן דא ארום טיש. צוויי דריי פיר וויפיל ס'וועט ארויסקומען וויפיל איך געדענק. א אינגערמאן שטייט אויף, לחיים די ערשטע זאך, לחיים. לחיים ולברכה. טעל מי ווען טו סטאפ. קענסט מיר זאגן ווען צו אויפהערן, דאגה נישט, איך וועל דיר פאלגן. אויפהערן אויפהערן האב איך נישט קיין פראבלעם. א אינגערמאן שטייט אויף למשל, א אינגערמאן ממש איז ארויסגעפארן אינגאנצן אנדערהאלבן יאר צוריק, איז ער ארויסגעפארן אויף שליחות, אין ענגליש הייסט עס די ביג איילענד, ס'איז דא א מדינה אין אמעריקע וואס ס'הייסט האוואי, האנאלולו אנטשולדיגט, אין האנאלולו איז פאראן א שטעט, איינע פון די שטעט הייסט די ביג איילענד, א אי דער גרויסער איילענד, ס'איז פאראן דארטן איין שליח שוין אפאר יאר, מנחם גאליצקי'ס א זון, זייער מצליח, און מ'האט געברענגט, ער האט געברענגט נאך א אינגערמאן. א אינגערמאן א איז דאך קוקט אויס אזא אויסגעדארטער א דורכגעווייקטער אזא זייער א תמימות'דיגער אינגערמאן, דערציילט ער, ער שטייט אויף און ער זאגט איך וויל זאגן מיין זאך, אז ארויספארנדיג אויף שליחות מיט זיין פרוי מיט א בעיבי אין האנט מיט א קליין קינד אין האנט, פארנדיג ארויס, אנגעקומען ברוך השם מיט א רענצל, צו זיך אין די שטאט, די דירה וואס ער האט לכתחילה געדונגען, און אזוי ווי ער קומט אן קריגט ער א הודעה אויפן טעלעפאן אז די קאמפאני, די חברה וואס זיי פירן זיינע זאכן אריבער פון קראון הייטס, די חברת הובלה ווי מען רופט דאס, די מואווינג קאמפאני, האט באנקראטירט. אויפן וועג, דער טראק איז אויפן וועג פון ניו יארק טו האוואי, און די קאמפאני ווענט בענקראפט, באנקראטירט, און איצטער דארף ער טרעפן א חברה מבחוץ זאל קומען און אויפפיקן די זאכן פון וואו ס'ליגט ערגעץ אין א חניה אין עפעס א מדינה אין אמעריקע צווישן ניו יארק מיט האנאלולו. און עס אריבערפירן צו א דריטע חברה וואס וועט עס אריבערפירן צו אים אין האוואי, און דארטן האט ער אלע זיינע זאכן, די בעטעלע פאר די קינד, מיט די וועגעלע, מיט די בעטן, מיט די בעטגעוואנט, אלס וואס ער האט פרובירט אריבערשיקן, און פארשטייט זיך אנשטאט צו אנהייבן די שליחות מיט א רעכטן פוס מיט די ארבעט, איז ער פארנומען אין אויסגעפונען וואו פונקט ליגט זיינע זאכן און וואו איז דאס פארלארן געווארן און ווער גייט עס נעמען פון דארטן. אזוי ווי ער שטייט און איז פארנומען מיטן טעלעפאן קלינגט אים א קריגט ער א טעלעפאן און דארט רעדט א איד וואס ער וואוינט אויפן אינזל און דער איד זאגט אים איך הער אז ס'איז געקומען א שליח איך וויל דיר קומען זען. ער איז נישט געווען פונקט אין די מצב רוח אים צו זען אבער אז א איד וויל קומען זען פארשטייט זיך זאגט מען אים קום. און יענער קומט און ער זעצט זיך אוועק ער קומט אריין אין שטוב כנראה בענקלעך איז געווען דארטן. ער זעצט זיך אוועק און ער הייבט אן רעדן צו אים על דא ועל הא, און וואס טוט זיך, און ווי גייט דאס, און די און די און די מזג אוויר, די פגרות, אלץ, ווייסט דאך א איד קומט און רעדט, ער איז צופרידן אז ס'איז געקומען א איד, נאך א איד וואוינען אין שטאט, א פרייער איד, ער איז אים מקבל זייער שיין. אבער ער האט נישט, ער האט נישט צופיל, ווי מען זאגט, ער האט נישט קיין נערוון פאר אים, ער וויל האבן מצב רוח זיצן און פארברענגען מיט אים. מען ענדיגט די שיחה, ער דארף אנגיין ווייטער מיט זיין ארבעט אויף קריגן זיינע זאכן, דער איד גייט ארויס, און ער איז ממשיך, און ער איז צובראכן ביי זיך, פארוואס דארף ער זיך מוטשען דא מיט קריגן די זאכן וואס ער ווייסט אפילו נישט וואו אנצוהייבן. אזוי ווי ער שטייט און טראכט, קריגט ער א טעלעפאן פונעם זעלבן אידן אז ער וויל קומען מארגן ווייטער. ער האט שטארק געוואלט זאגן זאגט ער ניין, אבער ווי קען מען זאגן ניין? ביסט א שליחות איז נישטא, ניין איז זייער א שווערע ווארט צו זאגן, איז ממש ווי מען זאגט אן קיין אן קיין חיות אן קיין מוד, זאגט ער אים אקעי קאם, קום. נעמט אראפ דעם טעלעפאן און ער זאגט איך בין ביי זיך געווען צובראכן, איך בין אויף שליחות אנגעקומען, דא קומט א איד און ער וויל מיר נאך זען, און אנשטאט אים אננעמען בשמחה ובטוב לבב, נעם איך אים אן מיט אזא צו קאלטקייט, מיט אזא צובראכנקייט, פארוואס? ווייל די קאפ איז נעבעך פארצאמט מיט דעם וואס איך האב נישט מיינע צרכים, איז ער פון דעם נאכמער געווארן צובראכן. און דער איד קומט אויף מארגן אינדערפרי, קנאקט אים אויפן טיר, און ער עפנט טיר, ס'איז פרייטאג זאגט ער, פרובירט דארטן אויכעט זיך גרייטן וואס מ'קען צוגרייטן פאר שבת, ער מיט די פרוי מיט די בעיבי, און דער איד ברענגט אים אזא גרויסע א זאך וואס איז פארדעקט אין א גרויסע נייר עיטוף, גרויסע זאך, ער קוקט אריין און דער איד זאגט אים אזוי, איך בין שוין געווען כמה ערטער אין בתי חבד, די ערשטע מאל איך קום אן צו א שליח אין א שטוב און ס'איז נישטא קיין בילד פון רעבן, אבער דיר געברענגט א מתנה, און ער ברענגט אים ארויס די פאפיר און ער עפענט אויף די עיטוף, אפשר אנדערע קענען די בילד, ס'איז דא אזא בילד, ניין, דער רבי זיצט אויפן בענקל ביים פארברענגען, און זעט דעם רויטן בענקל, און דער רבי מאכט מיטן האנט אזוי, א באוואוסטע בילד אזוי, דאס איז געווען אזא גרויסע, די גרעסטע בילד וואס איז פאראן, און ער זעט ווי דער רבי מאכט אים אזוי, וואס כאילו ער הערט, ער הערט ביי זיך, זאגט דער אינגערמאן, וואס, וואס ביסטו אזוי צופאלן ביי זיך, זעסט דאך אז איך בין דא. פארשטייט זיך אז די בילד און די תנועה פון האנט אוועקשטעלנדיג אויפן וואנט האט אים געגעבן א הייב אויף פון זיין מעמד ומצב און ארויסגעקראכן פון דעם חשך פון די פארצאמקייט פון טראכטן וועגן דעם טראק און די טראק וועט אנקומען, אבער די מינוט דאס איז געווען א מינוט וואס האט אים פשוט אוועקגעשטעלט אויף די פיס און געגעבן א חיזוק עצום אין זיין שליחות, דאס האט ער דערציילט דער אינגערמאן. שטעלט זיך אוועק א אינגערמאן נאך אים, איך גיי נישט איבערחזר'ן אלע אכציג מעשות, א' איך געדענק נישט אלע אכציג מעשות, אבער די נקודה איז פארשטייט זיך א נקודה חשובה וואס מען דארף הערן, און דאס איז גרינגער צו פארברייעט מיר דערציילן די מוצאי שבעה עשר בתמוז. דא שטייט אויף א אינגערמאן לעבן אים, וואס ער איז א אינגערמאן א שליח אין א שטאט, נישט קיין סוד איך קען זאגן ווי די נאמען פון שטאט איז, ס'הייסט ספאקען. ספאקען איז דער מזרח אויף מדינת וואשינגטאן, ער וואוינט אליין, דער נענטסטער שליח צו אים איז פינף שעה פארן, פיר און א האלב שעה פארן, א אינגערמאן, און ער איז א שטוב מיט קינדער, און ער איז ער ארבעט זייער שווער, די הצלחה יחסית איז לפי די שטאט, ס'איז זייער א שווערע שטאט מיט ווינציג אידן, סתם דרך אגב אין סוגריים. ווען איך בין אנגעקומען אויף שליחות, בין איך געקומען אלול נ ד, ראש חודש אלול, ערב ראש חודש אלול, חנוכה בין איך ארום געגאנגען מיט צוויי בעגס מיט מנורות, און דארט אין געגנט איז פונקט געווען א א א קאמפלעקס, ווי רופט מען עס, א א שכונה פון דירות, וואס איז אנגעקומען יענע יאר און א יאר פארדעם אידן פון אוקריינע, איז געווען א גרינגער פלאץ צו קומען און טרעפן אידן און זיי דערמאנען וועגן חנוכה, איז גייענדיג פון שטוב צו שטוב, איז איינע פון די שטיבער, קלאפנדיג אויפן טיר, האט געעפנט א פרוי, און די פרוי דערציילט מיר אז איר מאן, איך זאג איר ס'איז חנוכה, זאגט זי מיר, זאגט מיר אויף אידיש, איך ווייס, מיין מאן איז דא אינעווייניג. דער מאן, גיי איך אריין אינעווייניג, איז געווען א מאן נישט קיין רוסישער, ער וואוינט דארט שוין אפאר יאר, ער איז גאר פון א שטאט אין טשעכסלאוואקיע, געלערנט אין א חסידישע ישיבה, און נאך די מלחמה איז נאך די צווייטע וועלט מלחמה, האט זאגט ער מיר, ער האט מחליט געווען, ער איז געקומען אויף קאנאדא, אויף מאנטריאל, און ער האט געזוכט אנטלויפן די ווייטסטע פון אייבערשטן. אזוי דערציילט מיר די איד. וואו איז די ווייטסטע וואס איז אים איינגעפאלן, ער האט געקוקט אויף די מאפע, די ווייטסטע וואו דער אייבערשטער קען אים נאכלויפן איז געווען די שטאט ספאקען וואשינגטאן, דארט איז זיכער גארנישטא. אנקומענדיג דארטן האט זיך פונקט געגאנגען פארמאכן א קאנסערוואטיווער טעמפל, און ער איז אריינגעפאלן דארטן, און זיי האבן אים געזען און זיי האבן באמערקט אז דא איז דא א איד וואס ער ווייסט ווי צו ליינען. קיינער פון זיי האט נישט געוואוסט ווי צו ליינען, האבן זיי פארשטייט זיך מקבל פנים געווען. א חשובע גאסט סודי סודות. לחיים לחיים. ענדיגט די מעשה, די ציבור איז ממש אנגעצינדן. ר' חיים שלום וועט נאכאמאל ענדיגן דערציילן די מעשה. ס'דא נאך א מעשה, די צווייטע מעשה, על כל פנים דער איד, דער אינגערמאן, דער אינגערמאן אין ספאקען, שטעל פאר ספאקען איז א איז א איז א ווייטע שטאט, איז זייער א ווייטע שטאט, וואס א איד האט מיר דערציילט דרייסיג יאר צוריק, אז ער האט געוואלט אנטלויפן פון אייבערשטן נאך די מלחמה, קומענדיג אויף קאנאדא האט ער געקוקט די מאפע, האט ער איז אים אויסגעקומען אז ספאקען וואשינגטאן איז די ווייטסטע שטאט וואס דארט וועט ער זיכער דעם אייבערשטער נישט קענען טרעפן. על כל פנים איז אין יענע שטאט פאראן היינט א שליח, דערציילט דער שליח אין דעם זעלבן פארברענגען וואס איז געווען וואס איך האב פריער פארגעשטעלט, אז ער איז געווען זייער אין א נידעריגן מצב, ווייל ביי אים בנוסף אויף זיינע אנדערע עניינים וואס ער האט געהאט צו טון מיט שוועריקייטן, איז ביי אים געווען אויכעט געבארן געווארן א קינד, נישט קיין געזונטע קינד, וואס האט ער געדארפט טאקע האבן א רפואה שלימה, וואס ווייסט דאך א קינד וואס וועט דארפן מוטשען מיט אים יארן, און ער איז געווען זייער אראפגעפאלן ביי זיך, דערציילט ער אז ס'איז געווען חנוכה, פונקט חנוכה, אפאר חדשים שפעטער, אפשר אפאר וואכן נאכדעם וואס די קינד איז געבארן געווארן, און ער זיצט ביי זיך, און באמת ווי מען זאגט דא אויף עברית זאגט מען על הקרשים, רייט? ס'דא אזא עקספרעשן על הקרשים, אינגאנצן צופאלן ביי זיך. און אזוי ווי ער זיצט ביי זיך אינגאנצן צופאלן אז דא איז ער דא ליגט ער אין אזא שווערע שליחות, און קוים קוים מען טרעפט זיך מיט אידן, און דא איז ביי אים געבארן געווארן איצטער א דאכט זיך א זעקסטע קינד, און די קינד איז נישט געזונט, און ער איז צובראכן ביי זיך וואס וועט זיין, דערציילט דער אינגערמאן ער הערט א קלאפ אויפן טיר, עפנט ער די טיר שטייט א גוי. דער גוי זאגט אים אז איך בין דיינער א שכן, איים יור נעיבאר, איך וואוין צוויי בלאק אוועק פון דיר, און איך ווייס אז דא וואוינט א איד, איך זע דיר, איך זע דיינע קינדער, איך זע דיין משפחה, דו האסט נישט מיט מיר ווייל איך בין א גוי, אבער איך זע דיר, איך באמערק דיר אלע יארן דא אין ספאקען. דערציילט דער גוי אז איך בין געווען לעצטענס בין איך אריין אין א פאנק שאפ, א פאנק שאפ איז אזא סארט סטאר, אזא סארט געשעפט וואס מען גייט אריין און איינער וואס דארף האבן קעש, מזומן, קען אוועקגעבן זאכן וואס ער האט, מענטשן לאזן דארטן איבער זייער געווער, משכונות. ווי? משכונות, מען לאזט איבער דארטן ביקסן, מען לאזט איבער דארטן, קענסט קויפן דארטן, על ככל העולה על רוחך קומען דארטן כל מיני אינטערעסאנטע מענטשן, און מען לאזט איבער זאכן, בדרך כלל קומען זיי עס נישט צוריק נעמען ווייל זיי האבן נישט ווי עס צו צוריק געבן, איז ממילא די קלייט ניצט די משכונות אויף פארקויפן עס, און אזוי מאכן זיי כנראה פירט זיך די ביזנעס. דערציילט דער גוי, איך בין אריינגעקומען דא אין א פאנק שאפ, און כ'האב געזען עפעס א פלאסטיק בעג מיט א בילד פון עימיצן וואס קוקט אויס ווי עפעס א ראביי, און ס'איז געשטאנען דארט אפאר ווערטער אויף לשון קודש, האב איך געטראכט, איך האב א שכן א איד, מסתמא ווי מ'זאגט אויף ענגליש, הי וואוד אפרישיעט איט, הוא יכיר, הוא יעריך את זה. ברענג איך דיר עס, ס'איז חנוכה, וואס גיט ער אים? ער גיט אים א פלאסטיק מיט צוויי צען אגורות דמי חנוכה מהרבי מלובאוויטש, דאס וואס זיי געדענקען, אפשר האבן נאך היינט אויכעט, דא פלעגט אין ארץ ישראל פלעגט מען געבן ביי מבצע חנוכה, פלעגט מען געבן ארומפארן געבן די חיילים אזעלכע פלאסטיק בעגס, ס'איז געשטאנען אויף דעם חנוכה געלט פון רעבן, ס'איז געווען אמאל צוויי שקלים צו צוויי אגורות אפשר, דאס איז וואס ער קריגט פון דעם גוי, זאגט ער קענסט זיך פארשטעלן ס'איז חנוכה, אקעי, ס'איז חנוכה, און איך בין זיץ דא, און איך בין זיץ דא ווי ער האט פארגעשטעלט, און אויכעט איך קען אים אביסל, און נאך אינגעלייט וואס קענען אים, מיר ווייסן וואס ער גייט דורך, און איין חנוכה קומט א גוי, א שכן, און ברענגט אים וואס מסתמא איז אריבערגעפארן, שטעל זיך פאר, ס'איז אריבערגעפארן א ארץ ישראל'דיגע איד, וואס פארן אריבער ישראלים פארן אין די וועלט, און האט געדארפט מזומן, און האט ער האט אויסגעליידיגט צו דעם צו דעם קלייט וואס ער האט געהאט זאכן וואס האט אויסגעקוקט ס'האט וועליו, ס'האט שוויות. האט ער אים געלאזט דאס אויכעט, עס ליגט דארטן, און דער שכן דער גוי האט מחליט געווען אז דאס גייט ער קויפן א מתנה, און דער אינגערמאן האט געפילט אז ער קריגט חנוכה געלט פון רעבן, קענסט זיך פארשטעלן ווי עס האט אים אויפגעהויבן. נאך איין מעשה, אז איך האב געזאגט ווען אכציג אינגעלייט, יעדער איינער האט דערציילט א מעשה, דאס מיר ענדיגן אפשר מיט דעם נאך, על כל פנים פאר יעצט. דערציילט א אינגערמאן אין אריזאנא. דערציילט א אינגערמאן אין אריזאנא, א שליח שטעלט זיך אוועק, אז ס'איז געקומען שמחת תורה די ערשטע יאר אויף שליחות. בכלל, ווי געזאגט, באופן אישי קען איך עס זאגן, איך ווייס עס פון מיינע חברים אויכעט, ממילא איז דאס נישט אזוי אישי, קען מען עס מער זאגן. פון די שווערסטע טעג אויף שליחות איז עס די טעג וואס מען פילט אז מען איז טאקע נישט צוזאמען און ווייט און אליין און עלנד, יעדער איינער האט זיין טאג אין יאר, שטעל זיך פאר איך און אפאר חברים מיינע אזעלכע אויכעט ווייסן מיר אלעמאל אז די הקפות נאכט איז זייער א שווערע נאכט אויף שליחות. בכלל באופן טבעי טאנצן מיט אידן איז שווער, ס'דא אנדערע וואס האבן ליב טאנצן, ס'איז שווער טאנצן און זיין פרייליך און זיי מאכן פרייליך, מ'דארף, דאס איז אידן בעלי מדריגה וואס האלטן, וואס ווייסן ווי מ'טאנצט הקפות, אפילו דא, שטעל דיך פאר אז דער פארברענגען איז מער ווי דער טאנצן, רייט? ס'איז גרינגער פארברענגען ווי טאנצן, ניין? אבער אז ס'קומט שמחת תורה בנוסף לזה, די בענקעניש צום רעבן איז, איז שמחת תורה איז א טאג וואס זייענדיג תשרי ביים רעבן איז געווען די גאנצע שמחת תורה איז געגאנגען ארום דעם רעבן, דעם רעבן אריינקומענדיג צו א צו מעריב איז געווען א ספעציעלער ניגון, א ניגון וואס איז געווען דער ניגון אריינקומענדיג צו מעריב. נישט הקפות, דאך צו מעריב איז שוין געווען די ניגון. איי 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 איי, דאס איז געווען די ניגון אריינקומענדיג צו מעריב, און שפעטער צו הקפות. איז שוין געווען, דער רבי האט געגעבן א דריי אויס, כ'מיין, ברוך השם, געהאט די זכות זיין ביים רעבן אסאך יארן הקפות, אסאך יארן, צען יאר הקפות. און איז זייער שווער שמחת תורה, איך דערמאן זיך מיין ערשטע שמחת תורה, מיין ערשטע שמחת תורה נאך ג' תמוז, איז געווען שמחת תורה נ ה, האב איך נאכנישט געהאט גארנישט ביי זיך, אבער תמוז, דעם צווייטן תמוז, תמוז נ ה, האב איך געדונגען א שטיקל בית חבד און אנגעהויבן תשרי איז דער שמחת תורה איז געקומען מיין ברודער וועלוול מיר העלפן, וועלוול איז מיין עלטערע ברודער וואס איר קענט, ער איז געקומען זיין ביי שמחת תורה, און ער איז אויכעט אזוי ווי אלע חסידים זענען געווען שמחת תורה ביים רעבן, שמחת תורה איז א איז א טאג א טאג דעם רעבנס טאג, און מען קומט צו הקפות, געמאכט א פרסום אין שטאט וואס מען האט געקענט קומען צו הקפות ביינאכט זענען מיר געווען פיר אידן, איך, מיין ברודער וועלוול, איין ארץ ישראל'דיגע איד וואס האט געארבעט פאר באואינג, און נאך איין רוסישע איד וואס ווי איך האב פריערט געזאגט ס'איז פונקט אנגעקומען א יאר פארדעם אידן פון אוקריינע פון אין יענעם געגנט איז איין רוסישע איד געקומען, זענען געווען פיר אידן. אז מ'גייט צו אנהייבן די הקפות זאגט די אתה הראת, האב איך געהאט א ספר תורה, האב גענומען פון די פון א שול אין סיאטל א גרויסע ספר תורה, און אז ס'איז געווען דארטן פיר, האב איך געגעבן דעם עלטערן אידן, געווען א עלטערער איד, ר' משה האט ער געהייסן, איך האב אים געגעבן די ספר תורה, זאגט ר' משה, נו, לאמיר אנהייבן הקפות. זאגט ער, וואס דארף מען זאגן? זאג איך אים, זאג א אידישע א אידישע ליד, און מיר גייען טאנצן הקפות. ער נעמט די ספר תורה אין האנט און ער הייבט אן. איציק האט שוין חתונה געהאט, איציק האט שוין חתונה, קיינער האט אים ניט, אזוי הייבט ער אן טאנצן. קענסט זיך פארשטעלן סיי ביי מיר סיי ביי וועלוול'ן, כ'האב געעפנט די אויגן מיט זיך אויסגעגאסן טרערן, מ'האט געכאפט, דאס איז דאס, דאס איז דאס איז תשנ"ה, און דאס איז דאס, ביז משיח וועט קומען אם ירצה השם, אזוי וועט עס גיין מיט טאנצן, איציק האט שוין חתונה געהאט, דאס איז דאס איז דיין די הקפות, אזוי האט זיך עס אנגעהויבן. נו, דאס איז אלטע סוגריים. דערציילט א אינגערמאן אין אריזאנא, איינער פון די שלוחים וואס דערציילט, וואס איך גיב אייך איבער פון דעם יענעם שבת, אז ס'איז ביי אים, ער גייט זיך שטעלן הקפות, און ער האט ממש קיינעם נישט צום טיש צו גיין. מ'הייבט אן די ערשטע תקופה איז אלעמאל אזוי ביי אלעמען, און ס'איז אים זייער שווער, ער איז ביים רעבן, ער האט נישט געזען דעם רעבן ביי הקפות, דער בחור, דער אינגערמאן, ער איז פון די יונגערע נאך, ער איז געווען אלס קינד, ער איז אויפגעוואקסן אין קראון הייטס, געדענקט איז ער איינמאל געווען אפשר אלס קינד ביים רעבן, אבער ער איז שוין פון דעם, ער איז נישט, ער געדענקט, ער געדענקט נישט דעם רעבן ביי הקפות, אבער ער איז געווען אין סעווען סעווענטי הקפות. איך בין נישט געווען אין סעווען סעווענטי נאך נאך ג' תמוז הקפות, אבער איך שטעל זיך פאר, מען זאגט, מען דערציילט אז דארטן איז די די אווירה איז א אווירה פון פון פון. יוסף בחיי. וואס? יא, איך ווייס נישט, א גרויסע אווירה דארטן פון שמחה מיט מיט התקשרות, און ער די קינד איז אויפגעוואקסן דארטן, און איז אויכעט ביי אים געווען שמחת תורה דערציילט ער איז ביי אים געווען זייער שווער אז מען גייט צו הקפות און ער האט ממש קיינעם נישט. אריזאנא איז א שטאט, א מדינה וואס אסאך אלטע מענטשן קומען וואוינען דארטן, ס'דא געגנטער ספעציעל פאר אלטע מענטשן ווייל דארטן איז ווארים אום ווינטער. קומט אריין א עלטערע איד, זאגט ער, קומט אריין אין שול, און ער שטעלט זיך פאר אז ער איז אויפגעוואקסן אין קראון הייטס, א פרייער איד, און ער זאגט אים, לעט מי טעל יו, איך בין געווען א יונגער מענטש, און איך בין אריין אין סעווען סעווענטי, ס'פלעגט זיין דער סדר אז די תושבי קראון הייטס, נישט די פרומע, פלעגן אויך קומען צו הקפות זען און וואטשן דעם רעבן, דא אין די שיחות, דער רבי רעדט אז ס'שטייט אינדרויסן און זאגט ער איך בין געווען הקפות איי סא איי סא יור רבי, איך בין געווען, איך בין געווען א גאנצע נאכט דארטן, איך געדענק אז אראפגעקומען ערך פינף אזייגער פארטאג און האט אויסגעלערנט א ניגון. איך געדענק אפילו ווי ער שטייט און ער הייבט אן פארשטעלן ווי דער רבי שטייט און ער לערנט דעם עולם אנעים זמירות, וועלכע יאר איז דאס געווען? אה? י ט? און ער הייבט אן אן זינגען, שטייט זיך די די אינגערמאן, דאס איז ווי מ'זאגט דאס איז א גילוי, דער רבי קומט צו אים אין אריזאנא שמחת תורה, און דער איד וואס ער איז בכלל נישט קיין פרומער איד, גארנישט. זינגט מיט אים מיט, און ער זינגט און זיי זינגען, און ער חזר'ט אים די שיחה, שפעטער האט דער אינגערמאן געוואוסט וועגן די שיחה וואס דער רבי האט דעמאלט גערעדט וועגן דעם חסיד מיט אנעים זמירות, און ער לאדענט אים, ער זאגט, איך האב א ווידיאו, ס'איז דא עפעס א ווידיאו אדער א טעיפ וואס מען קען הערן דעם רעבן זינגען, אדער וואס איז געווען שפעטער האט דער רבי עס אמאל געזונגען ביי א פארברענגען אויכעט, קען מען עס הערן, ער לאדענט אים צו אים אין שטוב, און ער שטעלט פאר דער איד הערט און ער זאגט, אה. ביי הקפות איז געווען גאר א אנדער קנייטש, און ער גיט אים דעם, דער פרייער איד גיט אים וואס ווי ער האט זיך אנגעלייגט ווי דער רבי זינגט דעם אנעים זמירות. על כל פנים, דאס איז ווי געזאגט דריי פון די פון די פון די ריבוי סיפורים וואס יונגעלייט האבן דערציילט יענעם שבת זיצנדיג, וואס דער רבי האט געזאגט יעמאלט אז יעדער שליח צום ווארט צו קומען, איז אויסגעקומען אז ממש יעדער שליח האט ממש גערעדט די זעלבע נקודה, מיט א סיפור, מיט א עובדה, אדער אין לערנען א ענין, נישט נאר אזעלכע סיפורים פון פון וואס איך האב יעצט דערציילט מיט די בילד וכיוצא בזה, איינער זעט עס אמאל לערנענדיג א שיחה, לערנענדיג א מאמר, ווערט ווי ער פילט און ווי ער דערהערט אז דער רבי איז מיט אים און פירט אים צו, און נישט נאר ער לאזט אים נישט רחמנא ליצלן אראפפאלן, נאר ער הייבט אים אויף צו גאר העכערע מצבים, לחיים לחיים. ווער איז דאס? ווער קומט נאך? הרבה, דאס איז א שעפער, נאר האט עפעס נישט אויפן אויער. רייטינג עיקר חסר מן הספר. אז דער רבי איז גרויס, דער רבי איז משפיע, דער רבי איז בלי גבול, דער רבי קען אלץ טון, דער רבי קומט אן צו יעדן איינעם און איינעם און יעדער אין זיין וועג, דבר הפשוט, בלי גבול, וואס דארף דער שאלה? האט דאך דער רבי געזאגט. בלי גבול דארף אויך רעדן אמאל. הא? וועגן בלי גבול לערנט מען אויכעט אמאל. אין חסידות רעדט מען וועגן בלי גבול אמאל, אפילו פאר עצבות. בלי גבול האט מען שוין אפגעטון. די עבודה פון בלי גבול האט מען שוין אפגעטון. כ"ח ניסן, דער רבי געזאגט איך האב שוין אלץ געטון. וואס הייסט איך האב שוין אלץ געטון? אלץ משפיע געווען, אלץ אויפגעטון, געבן כוחות צו שלוחים, איך פאר דאך מיט אייך. ער האט דאך געזאגט איך פאר דאך מיט אייך, מיט יעדן איינעם, מיט אלע לשונות. און מען זעט עס במוחש, אין הכי נמי. אבער דער רבי, יעמאלט האט דער רבי אזוי געטון, אבער אף על פי כן, מ'האט שוין אלץ אויפגעטון, בפועל ממש, די משיח ניטא, די גאולה האמיתית והשלימה ניטא, דאס איז די איינציגע זאך וואס אינטערעסירט אונז. די פירורים, די הפצת המעיינות, די מ'שרייט שלושים לוקח. וואס פאר שלושים לוקח? שלושים להעלם והסתר, וואס פאר שלושים לוקח? אלא מאי, קוקט אויף וואס מ'האט אויפגעטון, נאך א שליח, נאך א שליח, נאך א שליח, די שלושים לוקח, מ'קען לעבן 1900 יאר אין גלות, נאך 1900 אין גלות, רחמנא ליצלן, דרייסיג יאר, נאך דרייסיג יאר, מ'איז בכח, מ'האט כוחות, דער רבי גיט כוחות, מ'קען אלץ אויפטון. אבער דאס איז נישט די כוונה, ס'איז א שלושים להעלם והסתר, מ'שרייט שלושים לוקח, מפרסם, וואו, ס'איז שלושים לוקח, וואס א שלושים לוקח? ס'איז א העלם והסתר שאין כמוהו. יעדן טאג וואס גייט פארביי. אלא מאי, כ'ווייס נישט וואס מען דארף טון, ווי האב איך געזאגט, כ'ווייס נישט, איינער, צוויי, דריי, צען, א מנין, וואס מען דארף טון. אבער די נקודה דארף דאך זיין, אז מבטל זיין דעם העלם והסתר. י"ב תמוז, וואס דער רבי האט די באוואוסטע שיחה פון י"ב תמוז תשי"ב, אז פריערדיגער רבי געווען אין גאר אין מאסר, און געזאגט ער האט צער, האט עגמת נפש, וואס פאר עגמת נפש האט ער? ער וויל דאך דורכפירן דער ענין פון הפצת זיינע ארבעט, ער קען נישט טון די ארבעט. און וואס דער עצה אויף דעם? ער האט זיך דערמאנט אויף השגחה פרטית, יעדע זאך דארף האבן א תכלית. וואס איז דער תכלית פון דעם העלם והסתר? פון וואס קען ארויסקומען א גוטע זאך פון דעם וואס איך זיץ אין מאסר? די זעלבע שאלה צו וואס? מען זיצט דאך אין א העלם והסתר, מען זיצט דאך אין א גלות, וואס? איז דא עפעס א תועלת אין דעם? לאמיר זאגן עפעס איין ווארט. איין ווארט לאמיר ענדיגן. איך וועל ענדיגן נאך דעם שטיקל זאגן. דער רבי איין זאך האט ער געזאגט אז ס'איז געווארן א דורך דעם וואס איך דער פריערדיגער רבי געווען אין מאסר האט עס געפועלט א התעוררות און התקשרות און געגועים פון חסידים צו שטארקן זיך אין דער רבינ'ס ארבעט. דאס קענסטו זאגן דעם שלושים לוקח. דאס. משמע כסדר, מען טוט דאך, מען האט זיך אויפגעטון, נאך שלוחים, נאך שלוחים, נאך שלוחים. דער צווייטער ענין וואס דער רבי האט געזאגט, בשעת איך בין געווען אין מאסר האב איך נישט געגעבן קיין יחס צו דעם העלם והסתר, ניטא קיין העלם והסתר, בשעת מען רעדט זיך איין אין קאפ ס'איז ניטא קיין העלם והסתר, דארף מען מבטל, דאס איז מבטל דעם העלם והסתר, און דורך דעם גייט מען ארויס אין גלות, מען דארף האבן אז דער העלם הסתר, מיר לעבן אין א העלם, און מען דארף מבטל מאכן דעם העלם והסתר, ווי אזוי? וואס וואס האסטו געוואלט עפעס מיט דיינע הא? האסט געוואלט עפעס מיט דיינע דיבורים וואס וואס אויב האסט פארשטאנען האסטו פארשטאנען. שווער דערציילט מיר אז אמאל ס'איז געווען רבי אברהם פאריז איז געזעצן מיט רבי שמואל ווען אברהם פאריז געווען ביים רבי'ן כ"ט כ"ט נע דערציילט ער איז געווען ביים ס'איז געווען פון די די ערשטע די מאל די רבי האט אנגעהויבן קומען שפעט פון אוהל און זיצט אברהם פאריז זיצט מיט ר' שמואל און ווארט אז דער רבי זאל קומען צוריק פון אוהל, ס'ווערט שוין שפעט ביינאכט, און אברהם פאריז זאגט ר' שמואל, אה, שמואל, די זון איז שוין אראפ, די זון גייט נישט אראפ, ביז דער רבי קומט צוריק פון אוהל. אברהם פאריז זאגט מיט אזא חיות צו ר' שמואל, שמואל, די זון גייט נישט אראפ, ביז דער רבי קומט צוריק פון אוהל, די זון, דער טאג לייכט, די זון גייט נישט אראפ ביז דער רבי קומט צוריק פון אוהל. זאגט אים ר' שמואל, ר' אברהם, זיי געווען זייער נאנט, זייער ממש א, געווען א פריינטשאפט צווישן זיי, קוקט אויס פון די בריוו פון סיפורים, זאגט אים ר' שמואל, ר' אברהם, וואס האסטו פון די דיבורים? לאמיר דיר זאגן ווי מיר קומט אויס, די זון איז שוין לאנג אראפ, ס'איז שוין טונקל, און דער רבי שטייט נאך אלץ אויפן אוהל. מתפלל פאר א אידן וואס דארף עפעס, און דאס איז א רבי, אז די זון איז שוין אראפ און ער שטייט נאך אלץ אויפן אוהל. אין אדער ווארדס, אמאל דארף מען טראכטן וואס וואס דו ווילסט עפעס זאגן, וואס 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 ווילסטו מיט די דיבורים אז ס'איז נישט און נישט, וואס ווילסט עפעס ארויסברענגען אז וואס? בהמשך צו דעם וואס דו זאגסט די מעשה פון שמואל לויטנער מיט אברהם פאריז קען איך מוסיף זיין א מעשה. הגם די מעשה דער וואס איז דער בעל המעשה האט געזאגט מען זאל עס נישט מפרסם זיין, האט געבעטן בשעת ער האט עס איבערגעזאגט, אבער זאלסט וויסן אז שמואל לויטנער די ערשטע יאר בשעת דער רבי בשעת פארברענגען האט דערציילט דאקטער ווייס צוריק געפארען אין שיקאגא און זיין איינמאל איז ער געקומען צום רעבן. נאך ל"ח. הא? נאך ל"ח. נאכדעם ער איז צוריק אהיים געהאט איז ער געקומען. פרעגט אים דער רבי וואס איך הער איך קריג טענות אויף דיין ארבעט אין שיקאגא. זאג מיר דיין סדר דיין סדר עבודה. זאגט ער איך קום איך האב ארבעט אין שפיטאל און איך ארבעט א גאנצע טאג אין שפיטאל און נאכדעם איך דארף גיין צו די פריוואטע מרפאה וואס איך האב אבער איך זעה אז ביז איך וועל קומען וועט זיין צייט שוין שפעט פאר מנחה ממילא דאווען איך מנחה שטעל זיך אויף דאווען מנחה און איך קום אן צום מרפאה אביסל שפעטער דארט דארט. זאגט דער רבי, דאס איז נישט בסדר, לערן זיך פון מיר, איך פאר אויפן אוהל, איך האב זאכן וואס איך דארף בעטן, איך דארף בעטן ביי אידן, וואס זיך אפשטעלן דאווענען מנחה? זאגט דער רבי, דו זאלסט גיין גלייך צו דיין מרפאה, דארט געבן די ארבעט, נאכדעם זאלסטו דאווענען מנחה, און דער אייבערשטער וועט ווארטן פאר דיין בענטשן. ס'איז געווען אין סעווען סעווענטי פלעגט קומען יענע יארן די מ'ס האט געהייסן א זידיטשויבער רבי געהייסן א זידיטשויבער רבי פון בארא פארק א סיטי גיי געקומען צו מנחה מעריב אסאך מאל אמאל שטענדיג מ'האט געווארט און ס'איז געווען ממש שפעט כ'רעד ס'איז געווען גאר אפאר שעה נאך די שקיעה אפשר אפילו איינע פון די שפעטסטע צייטן און שטייט דארט האט געווען א שמועסער האט ליב געהאט רעדן מיט בחורים האט ער געזאגט עפעס בשם איך ווייס צדיקים האט ער געזאגט האט ער געזאגט דארף נישט נתפעל ווערן אז דער רבי קומט אזוי שפעט צדיקים האבן געזאגט כי הם חייני. לאורך ימינו ובהם נגלה יומם ולילה, זיי פירן דעם טאג, אז די צדיקים וואס זיי חיינו זיי פירן דעם טאג. זיי פירן דעם רעדל פון דעם יומם ולילה. נגה מלשון נהיגה, זיי פירן עס. איינער איינער האט געפרעגט ביי ר' בניאל סעמי פאר יו. שטייענדיג אויפן אויער האב איך פריער געזאגט אז כ'געדענק ס'גייט דא זיין א בואך ר' שלום בכלל איז א פארברענגען עפענען ספרים אבער ס'איז דאך א ס'איז דאך א סעודה פון ברעכן א תענית ס'איז נישט נאר א רעגולער פארברענגען. שטייענדיג אויפן אוהל ג' תמוז איז געווען א לאנגע ווער ס'איז געווען ווייסט ס'איז געווען גאר א לאנגע א לאנגע צייט ווארטן. 26 טעג, 26 טעג. פרעגט מיר דארטן א איד, שטייענדיג אין רייע, ס'איז געווען בערך דריי אזייגער פארטאג, און די מסכים האט געוויזן אז ס'וועט זיין א שעה און צען מינוט ווארטן, פרעגט מיר א איד צו מ'דארף, ס'דא א ענין דווקא צוגיין צום אוהל, אדער ס'איז דאך א פעלד, אזוי ווי מען זעט אין אמאליגע בתי חיים, מען קומט אויף קברי צדיקים זעט מען ס'איז א אפענער פעלד און אלע שטייען ארום און ארום, ס'איז דא עפעס א ענין דווקא אריבער גיין? האב איך אים געזאגט אז ס'איז דא א ענין ווארטן, מיר קומט אויס ס'איז דא א ענין ווארטן, און איך האב נישט געדענקט וואו פונקט איז געווען די שיחה, ס'דארף זיין א הערה פון רבי'ן וועגן דעם. אבער ס'שטייט זיך מ'שטייט דא האב איך נישט געקענט זיך דערמאנען וויאזוי בין געקומען דא ווייל איך בין מוצאי ג' תמוז ארויסגעפארן און וויל איך פארליינען אפשר זאל עס געבן אמאל א חיזוק פאר די וואס שטייען לאנג אין ליין הגם סעמי וויל אז מ'זאל רעדן וועגן אנדערע זאכן אבער איך וועל ווייזן וואס דער רבי זאגט אין א שיחה וואס איך געדענק דער רבי האט עס געזאגט איך האב נישט געדענקט וואס רבי אייזל האט מיר פריער דערמאנט דעם י"א ניסן מ"ט געדענק איך נישט אז דער רבי האט גערעדט איך געדענק דעם תוכן אבער איך האב נישט געדענקט אז ס'איז געווען שבת, דעם דעם ווארט געדענק איך אז דער רבי האט עס געזאגט ווייל ס'איז געווען א פלא ביי חזרה האט רבי יואל זיך עס מפליא געווען, איינע פון די מאל וואס האט מפליא געווען אז דער רבי האט אזוי גערעדט וועגן די נקודה, דער רבי האט גערעדט וארא תשמ"ט, האט דער רבי דערמאנט דעם ענין אז מ'גייט באלד צו מנחה, וואס דארטן רעדט זיך שוין וועגן בא אל פרעה, וארא איז געווען ראש חודש שבט וואס פארשטייט זיך צען טעג פאר י' שבט, און דער רבי דערמאנט וואס ס'שטייט אין קבלה אז פרעה איז עפעס א הויכע דרגה אין קדושה, אתפריעו ואתגליאו מיניה כל נהורין, און בא אל פרעה איז א חיבור וואס וואס משה רבינו גייט האבן מיט דעם מיט די הויכע דרגה. זאגט דער רבי אין די שיחה אז דער חיבור וואס ווערט צווישן משה רבינו מיט די התגלות פון פרעה ברעכט דעם פרעה למטה וואס דאס איז תוקף הקליפה, און דא זאגט דער רבי אזוי, ס'ארט אייך נישט אז כ'וועל ליינען פון אינעווייניג? איך זעה אמאל רבי חיים שלום מ'ליינט דא פון אינעווייניג, מ'מעג, יא? זאגט דער רבי אזוי, וענין זה מהווה גם נתינת כח יתירה, איז אט די נקודה פון בא אל פרעה גיט א נתינת כח בנוגע למילוי התפקיד והשליחות דחק אדמו"ר נשיא דורנו בעל ההילולא דעשירי בשבט, פארוואס? שמכיוון שמתעלה בעילוי אחר עילוי אין די בחינה פון אתפריעו מיניה כל נהורין, ומשם און פון יענעם פלאץ מעורר רחמים וממשיך כח את תלמידיו ותלמידי תלמידיו בעבודתם בעלמא דין, איז במילא אין לפחד מפני קשיים וסכנות, נישטא וואס צו מורא האבן, אפילו קשיים וסכנות אמיתיים על פי תורה, אמת'ע קשיים וואס תורה זאגט אז ס'איז א נסיון, דארף מען אויך נישט מורא האבן, אין יעדע זאך וואס איז קשור למילוי השליחות של נשיא הדור, פארוואס? מכיוון שהולכים בכוחו של נשיא הדור וואס ביי אים איז די ענין פון בא אל פרעה. זאגט דער רבי אין די הערה, און דער רבי האט עס גערעדט אין די שיחה, מען קען נישט טענה'ן זאגט דער רבי ואין לטעון שמעלמא דקשוט אי אפשר לידע הקשיים והסכנות שבעלמא דין, מען רעדט דאך וועגן א ענין פון עלמא דקשוט, עולם האמת, און פון דארטן קען מען דאך נישט וויסן פונקט ווי מען גייט דורך דעם נסיון דא למטה, על דרך שאמרו חז"ל, אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו, למקומו דווקא. עס דארף זיין מקומו. פשיטא בעלמא דין דווקא אין די וועלט ולא בעלמא דקשוט, וואס זאגסטו מיר א ראיה וויבאלד עס איז באהל פרעה ממילא וועט עס נתעורר ווערן אז מ'רעדט דאך וועגן עלמא דין און דא רעדט מען וועגן עלמא דאתי ווי קען מען פון דארטן קריגן א כח? זאגט דער רבי אזוי, הערט צו די ווערטער, כי ההוראות בנוגע לקיום השליחות דכ"ק אדמו"ר נשיא דורנו, פון וואנעט קומען די הוראות? באים גם על ידי השתטחות וקריאת הפדיונות על הציון הקדוש בעלמא דין, שלכן יש בזה גם המעלה של הוראה ופסק דין על ידי מורה הוראה שנמצא בעלמא דין. פרעגסט מיר א קשיא אז מ'איז אין עלמא דקשוט, זאגט דער רבי אז ס'קומט הוראות וועגן שליחות, פון וואנעט קומט די שליחות די הוראות? דער רבי זאגט, דער רבי פלעגט אלעמאל זאגן אזכיר על הציון, קומט דאך אויס פון השתטחות און ליינען א פן ביים ציון, און דער ציון איז עלמא דין, איז ממילא דאס א הוראה וואס קומט פון עלמא דין, ס'איז נישט עלמא דאתי. דאס איז אין די הערה אין די מוגה'דיגע שיחה. אין די פנים איז געווען דער ווארט וואס דער רבי האט יעמאלט געזאגט רעדנדיג וועגן די נקודה, האט דער רבי געזאגט אזוי, אז השתטחות אויף א ציון און פדיונות איז מחד גיסא ווייזט אז דער שווער איז בעלמא דין, עלמא דקשוט. לאידך גיסא, דער רבי דאס איז געווען די לשון פון רבי'ן, אז וויבאלד אז בשעת אויף די השתטחות אויפן ציון הערט מען הוראות פונעם שווער נשיא דורנו, אדער ס'איז נדמה אז מ'הערט הוראות, בכל אופן גיט מען איבער פון דארטן הוראות, איז אוודאי דארף מען מקיים זיין די הוראות אן זיך רעכענען מיט די סכנה, ביז אז מ'וועט פרעגן א רב מורה הוראה וועט ער אויך פסק'נען אז מ'זאל זיך אזוי פירן ווייל ס'קומט דאך פון א רב בעלמא. דאס איז געווען א ווארט וואס דער רבי האט געזאגט וארא תשמ"ט ראש חודש שבט. וואס איז געווען, וואס איז די נקודה דא? די נקודה איז געווען און איז אז דער רבי רעכנט דעם מקום הכי קרוב בגשמיות און ביז משיח וועט קומען, און משיח וועט זיכער קומען אין גיכן, איז דער רבי רעכנט דעם מקום הציון נישט א פלאץ וואס דארטן איז נאר א השתטחות מצד דעם ענין וואס איז אפשר ווי ס'שטייט אין אנדערע ספרים א מקום קדוש, די נשמה דארטן רוהט און ממילא ווערן די תפילות נתקבל, אין מיטעלן רבינ'ס קונטרס השתטחות רעדט ער דאך כל מיני דרגות און עניינים וואס טוט זיך אלץ אויף אין א מקום קדוש. דער רבי שטעלט צו אז בשעת מען גייט צום ציון איז דאס א גדר פון קומענדיג צו א מקום וואס דאס האט א גדר פון עלמא דין, דער רבי האט דאך מסתמא געקענט זיצן אין צימער און הערן הוראות, ווייסט? ס'איז דא א נקודה פון א, דאס דאס איז די הגדרה, אזוי שטעלט דאס דער רבי פאר, דאס איז מוגה, דאס שטייט, לגבי וואס זאג איך עס, אז כ'האב געזאגט אז ס'איז אויסגעקומען יענער איד וואס האט געוואלט וויסן צו ס'דארף טאקע שטיין אין ליין, אפשר טאקע שטיין פון דערווייטן. אוודאי קען מען אלץ אויפטון, און ס'איז פאראן אנשים רוחניים וואס קענען אויפטון, למשל הרב גרייזמאן, ווער ס'וויל האבן א שייכות צו עניינים רוחניים, קען זיך דורכרעדן מיט הרב גרייזמאן, ער וועט אייך געבן הוראות ברורות ווי מ'קען היינט זיך מקשר זיין אפילו פון מקומות הכי רחוקים. אבער בשעת מעשה דארף מען אויך געדענקען אז ס'איז פאראן נאך א נקודה וואס דער רבי איז מדגיש אויכעט, וואס דאס האט צו טון צוגיין טאקע צום פלאץ און אוועקשטעלן א צעטל אויפן פלאץ, און אז מען דארף שטיין אין ליין, אזוי ווי מען איז געשטאנען אין ליין ביי דאלארס, שטייט מען אין ליין ווי לאנג ס'נעמט, און מען גייט צו און מען לייגט אוועק און מען גייט אריבער טאקע די סעקונדע וואו דער מקום איז און וואו דער גוף הגשמי גוף הקדוש איז, ביז משיח וועט קומען, און פון דארטן וועט מען קריגן די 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 הדרכות און די הוראות, איז אוודאי די וואס אלע וואס פארברענגען דעם דאנערשטאג אז מ'איז צוריק געקומען פון די נסיעה, און זיכער גייט מען מיט דעם מהלך, מיט דעם כיוון אז מ'וועט טאקע זוכה זיין נישט נאר קריגן די הוראות, נאר טאקע מקיים זיין די הוראות. איך זאגן אליין, איך בין נישט ס'דא מענטשן וואס האבן אסאך סיפורים, פריער דערמאנט כמה מהם, איך בין נישט פון די וואס זענען זוכה, אבער פונקט השגחה פרטית, איצטער קען מען שוין אביסל זאגן השגחה פרטית לכבוד מיין מלמד מיין מגיד שיעור ר' לייזער, כ'האב עד היום, ליידער כ'האב דיר געזאגט איינמאל ווייס איך נישט, ר' לייזער פלעגט אונז לערנען מסכת ראש השנה, יא, האסט שוין געזאגט אמאל? קיינמאל נישט געלערנט, אבער ס'איז געקומען קידוש החודש, א נס אז יעמאל אין תורת אמת, היינט ווייס איך שוין, איז נישט געווען קיין מזגנים אין די צימערן, איז דער פענסטער געווען אפן, ממילא זענען די פליגעלעך ארומגעלאפן, האט מען געווען וואס צו טון בשעת ר' לייזער האט געלערנט קידוש החודש, מען קען ציילן די פליגלעך, ווייל. אנדערע ווייל ער איז געווען אינטערעסירט, און ער האט אריינגעלייגט כל נשמתו, ער האט געהאט א ספר, ווי האט עס געהייסן, עתים לבינה, בינה לעתים, עפעס אזא ברוינער ספר, געדענקסט? אויף תכונה, וואס? ווי הייסט עס? בינה לעתים, האט ממש, אבער תשמ ד, ווי איך האב געלערנט ביי אים, נאך געווען פאר פאר מ ג, מענדל האט יא געלערנט, ווייל ער האט יא געלערנט, אבער איך, מענדל טאקע ווייס עס, איך נישט, אבער ווער איז געווען אינטערעסירט, ס'איז געווען פאר פאר תקנת הרמב ם, מענדל איז געקומען צו ר' לייזער נאך תקנת הרמב ם, איז ער געווען, האט ער שוין געוואלט וויסן, מיר זענען געבליבן עמי הארצים, ווער איז געווען די סדר עיבוד, על כל פנים, שטייענדיג אויפן ציון, נישט געדענקען וואס כ'האב וואס כ'האב אייך יעצט פארגעליינט, יעדער קען עס זען, נאר ענטפערנדיג דעם אינגערמאן אז ס'לוינט ווארטן ווייל ס'איז דא א נקודה וואו מ'דארף צוגיין טאקע צום פלאץ. איז שפילט א ווידיאו, איז דא א ווידיאו, קוק איך אויפן ווידיאו אפאר מינוט שפעטער, אפשר צוואנציג מינוט שפעטער, די זמן איז אוועק, אויפן ווידיאו זעט מען דעם רעבן גיין ערב ראש השנה צום ציון, באוואוסטע ווידיאו, ערב ראש השנה מ ב, די וואס קענען די ווידעא איז פאראן מיין טאטע מיט צוויי קינדער מיט שיינע פאות דאס בין איך מיט מיין ברודער איך שטיי דער ערשטער ביים ציון פון פריערדיגן רעבן אנטקעגן רעבן און מיין ברודער אשר איז לעבן מיר מיר זענען געווען א לאנגע צייט יענעם ערב ראש השנה מיטן רעבן אויפן ציון דאס איז די באוואוסטע ווידעא ווי דער רבי האט דעמאלט געוויינט געדענק איך אויפן ציון נע דאס האב איך געזען די ערשטע זאך אבער קומט צו מיר א אינגערמאן א בורקיס פון דא פון ארץ ישראל ער זאגט מיר ווייסט אז אין דזשעם קען מען לעצטנס זען. א נייע מהלך ווי מ'קען זען ווי מ'איז אריבער ביי ד', און משום מה האב איך געלייגט דיין דיין האט געלייגט מיין איך ווייס נישט איך האב נישט געזען ווי מ'מאכט עס עפעס אזא וועג, איי דידנט דו איט יעט, און כ'האב אריינגעלייגט דיין פנים ווייל מיר זענען געווען צוזאמען ביים רעבן תש"מ, האב איך דיך געוואלט זען, אבער נישט אלעמאל, כ'האב נישט געקראגן קיין סאך בילדער, אבער איך געדענק אז דו ביסט געווען דארטן אלס קינד, א ניין יאר אינגל. האב איך געלייגט דיין דיין פנים אדער נאמען איך ווייס נישט וואס מען לייגט, און ער שטייט דארט אזוי ווי איך שטיי דא אויפן ליין, ווייזט ער מיר אז ער האט דריי בילדער ווי די רבי דאווענט סליחות איך ווייס ראש השנה אויפן ווינקל דארט ביי זיך אויפן פלאץ, און איך שטיי לעבן רבי'ן. פארוואס זאג איך עס? ווייל וואס איז געווען נוגע יענע מינוט, גייענדיג צום רבי'ן, נאכדעם וואס כ'האב געענטפערט דעם אינגערמאן וואס כ'האב געענטפערט, איז קען זיין אז ס'איז געווען טאקע מלמעלה אז דער רבי ווייזט דיר אז דאס איז טאקע דער ענין, אז ס'איז דא א סימן אז יו נאו אז דו ביסט מיט מיר, אז מיר זענען צוזאמען, דער רבי איז מיט מיר, האפנטליך מיר זענען מיט אים. מיין פרוי דערציילט מיר, זי איז געשטאנען אויף מארגן אויפן ליין גאר א לאנגע צייט, נאכמיטאג, איך בין שוין געווען אויפן וועג אהיים פארן דא, זי איז געקומען שפעטער. דערציילט זי מיר זי האט אזא סדר אז זי גייט אויפן אוהל שרייבט זי נאר איין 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 נקודה, ס'איז דא אסאך זאכן וואס מ'דארף שרייבן, זוכט זי אלעמאל אין שליחות איין זאך וואס דאס דארף מען לייגן די הדגשה, האט זי געלייגט די הדגשה אז מ'זאל, ס'איז דא ביי אפאר אינגעלייט וואס מיר ארבעטן היינט צוזאמען, נאך שלוחים וואס כ'האב דורך די יארן געקומען צו אונז, אז מען זאל מצליח זיין זיצן יעדע וואך אדער יעדע צוויי וואכן אויף א אסיפה און זיך דורכרעדן די עניינים פון די שליחות, ס'זאל גיין בהצלחה. דאס איז די איינציגע זאך וואס האט אריינגעשריבן אין איר פאנד לגבי די שליחות אין ג' תמוז. און אזוי ווי מען שטייט אויפן ווידיאו שפילט וואס דער רבי רעדט רעדט אויף פארברענגען אויף דעם וואס מען מאכט מיטינגס, מען מאכט אסיפות, און פון די אסיפות, פארקערט דער רבי איז מעודד אז מען זיך צוזאמען צו זיין, מען זאל געבן צדקה, מען זאל זאגן א דבר תורה פאר דעם, און געבן צדקה פאר דעם, דאס איז זיכער זאכן וואס פאראן סיפורים כהנה וכהנה, איך בין נישט פון די גרויסע מספרים, אבער די נקודה וואס מען דארף ארויסברענגען פון דעם איז, אז טאקע ווי סעמי האט פריער דערמאנט, נישט פארגעסן וואס איז די שליחות העיקרית, אבער מען דארף דאך, מען דארף התעוררות און מען דארף חיות, דארף מען וויסן די סיפורים וואס מען האט גערעדט פריערט און יעצט, אז אז דער רבי גיט אכטונג, לא יעזוב ולא יעזב, און ס'איז עלמא דין, ס'איז נישט עלמא דקשוט, מוז טאקע זען לפועל בגשמיות פארשטייט זיך, נישט נישט זיין צופרידן מיט דעם אליין, לחיים. לחיים לחיים. דידא דידא יא דידא יא.